Ngasigi kaitharaklꯤꯕ umang lai haraubagi saktam khara umang lai harauba haiba asigi nunggi oiba wahanthok asi yamna pak chawi malem le semlakpadagi horaga lengli paliba achachata pumba semlakpa khunda laitarakpa amadi pokpadagi nasiba phauba yauri masi maitai khunai dangi nate malem asina laitadringedagi lainaba semlakpa oibana universal oiba yamna phajaba thoram singi manungda khwaidagi ithoi thoiba thoram amani umang lai harauba haiba thoram asi mahausa lairembiga yamna naknana satpa thoram ama oirai mahausa gi leijaramba phajaraba umang wamang nungju nungsaga sagon hajaba saktam amasu oi malem gi akoibagi saktam environment asigi manungda laiba pumba ngak senbegi macha umang lai harauba haiba asida yauri miyoi begi haksangi langpum puthuk mapan kaya chamaga nipan pumbana chingu layamgi kaidongpham umang oiraga layam pumbana magi mathau tongna duna haraujaba lesim longi saktamni umang lai harauba asida asoiba lanba yade haiduna yamna sikchina lai harauni laihau numittagi lairoi tanda phawbada aphaba leicha numit thaban yengdura thawine korong mayum changdringai male mana mangdringai chingu lairemba lairembi kayana korong malem anigi marakta idai longlei sanaduna harau mathoi kana harauna sanai lai harau mahausa gi laijaramba nature gi umangwa marakta lai gi laisang lairamba haujikna laibungdi ujawaja loina magyan thalapa korau amadi malem anigi marakta sanaramba lai haraubagi saktam ngasina phijang khajinduna sanarapa phijangi marungda aronba thabak tawi haibasi miyamna khangnai ngasidi umang lai haraubada phijang yukhangi maramda sanarap korau malem ani samna kidri ahing athengbada lai harauri laisang sanaba laibungdi ujawajaw kaya yantan asigumduna kanglaipak asigi chingi saru ayamba ujawaja tumna mangtharakli